Бэрэӏущ, аращ и фӏэщыгъэр Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм утыку кърихьа ӏуэхугъуэщӏэм. Куэд зыщӏэ, куэду ӏущ, жиӏэу аращ фӏэщыгъэм къикӏыр. Ди республикэм и курыт еджапӏэхэм щеджэ ныбжьыщӏэхэр бэрэӏущым щызэпеуэнущ, нэхъ щӏэныгъэ куу зыбгъэдэлъ, нэхъ акъылыфӏэхэр зэхьэзэхуэм наӏуэ къищӏынущ. Акъыл зэпеуэм псыпэ гъэ еджэгъуэ блэкӏам хишащ, нобэ фи пащхьэ къитлъхьэнур етӏуанэ зэхыхьэщ. Иджырей бэрэӏущым еджакӏуэ пщӏейм щӏигъу, егъэджакӏуэ щэ ныкъуэм нэс къекӏуэлӏащ. Бэрэӏущым и псалъэ гъэнахуэм щыгъуазэ фыдощӏ. Лъэс лъагъуэ цӏыкӏухэм тету зэпеуэнухэм зэреджэр ӏущынэщ. Мыдрей еджакӏуэхэр зыщӏэсыр ӏущгуэнщ. Лъэс лъагъуэм тетхэм жэуап къамытыфмэ, къэпсэлъэну хуит ӏущгуэным щӏэс еджакӏуэхэм зэреджэр жьэнахуэщ. Жьэнахуэхэм жэуап пэж къэс жаныпщӏэ е жыджэрыпщӏэ къалэжьыфынущ, нэхъыбэ къэзыхьахэр къыкӏэлъыкӏуэ джэгугъуэм лъэс лъагъуэм тету зэпеуэм хэтынущ. Лъэс лъагъуэхэр щы мэхъу, плъыжь, гъуэжь, удзыфэ. Плъыжьым лъэбакъуитӏ фӏэкӏа умычауэ утекӏуэну ӏэмал къует, ауэ ущыуэу идэркъым. Къыщыуар занщӏэу лъагъуэм токӏри, ӏущгуэным яхотӏысхьэж. Гъуэжьым ущытекӏуэн папщӏэ лъэбакъуищ пчын хуейщ, зэ укъыщыуэмэ, къыпхуогъу, етӏуанэм лъагъуэм утокӏ. Удзыфэр нэхъ кӏыхьщ, лъэбакъуиплӏ мэхъу, ауэ тӏэу ущыуэну хуит укъещӏ. Къэпщытакӏуэхэр, нэгъуэщӏу бэрэӏущ хасэр, цӏыхуищ мэхъу. Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ сурэтыщӏ, Урысей академие художествэм и член-корреспондент Црым Руслъан, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и хасащхьэм хэт, егъэджэныгъэ щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат Хьэцӏыкӏу Рае, Шэджэм къалэм дэт езанэ еджапӏэм адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ и егъэджакӏуэ, лъэпкъ ӏуэхухэм жыджэру хэлэжьыхь Къардэн Олеся. Япэ зэӏущӏэм ипкъ иткӏэ, зэпеуэм и япэ ӏыхьэу ныбжьыщӏэхэм тест щӏыкӏэм тету зэхэгъэува лэжьыгъэ ягъэзэщӏащ. Адыгэбзэм, адыгэ литературэм, лъэпкъ тхыдэм теухуауэ лэжьыгъэм упщӏэ плӏыщӏрэ тхурэ къыщыгъэлъэгъуат. Тест лэжьыгъэм ипкъ иткӏэ бжыгъэ нэхъыбэ къэзыхьа цӏыхуищыр зэпеуэм и етӏуанэ ӏыхьэм щызэхьэрхуэрэгъуащ. Япэ джэгугъуэм лъэс лъагъуэхэм тету зэпеуахэщ Дыгублыгъуей къуажэм дэт еянэ курыт еджапӏэм щеджэ Къуэдзокъуэ Фаридэ, Къармэхьэблэ дэт езанэ курыт еджапӏэм щеджэ Думэн Дианэ, Аруан къуажэм дэт курыт еджапӏэм щеджэ Жэмгъураз Жанетэ. Текӏуэныгъэр къэзыхьар Къуэдзокъуэ Фаридэщ. Япэ зэхыхьэм нэхъыбэ жаныпщӏэрэ жыджэрыпщӏэрэ къэзылэжьа еджакӏуищыр иджырей зэпеуэм щызэхьэрхуэрэгъущ. Нобэ дгъэджэгуну лъэс лъагъуэ цӏыкӏум къытыдогъэувэ Кушмэзокъуэ Хьиса. Бжьыней Камилэ. Ещанэу Фэнзий Миланэ. Бэрэӏущ джэгугъуэ къэс зы темэ, зы ӏуэхугъуэ гуэрым дытопсэлъыхь. Япэ джэгугъуэм зэрыфщӏэжщ икӏи нарт эпосым къыщыгъэлъэгъуа ӏэщэ-фащэ ӏэмэпсымэхэм дытепсэлъыхьауэ щыта. Иджы нобэ етӏуанэ джэгугъуэм нарт эпосым и зы пкъыгъуэ цӏыкӏу, зы ӏыхьэ цӏыкӏу къыхэтха. Нобэ ди темэу щытыныр адыгэшымрэ шы хуэӏухуэщӏэхэмрэ нарт эпосым къызэрыхэщыр. Упщӏэр нэсу щытлъытэныр хъыбарым, ар къызыхэщ хъыбарым, а ӏуэхугъуэм щыгъуазэ дыхуищӏын хуей, нэсу щытын хуей и жэуапыр. Арыххэу зы псалъэ жыфӏэкӏэ абыкӏэ зэфӏэкӏмэ, езы джэгугъуэр ӏыхьищу зэхэлъщ. Япэ ӏыхьэр дызэреджэр ублапӏэщ. Ублапӏэм езыр ӏыхьэ цӏыкӏуитӏу зэхэтыжщ, тхыбзэрэ жьабзэрэ жерикӏи. Тхыбзэм Усэ пычыгъуэ, сэ сщӏэрэ, зы хъыбар гуэрым и пычыгъуэ къыдохь абымыкӏи, абы щыуагъэ хэтхэр сабийм къыхигъэкӏыжын хуейуэ щытщ, пэжу итхын, пэжырытхэм тету елэжьын хуей сытми. Етӏуанэ джэгугъуэр жьабзэращ, темэ зырыз идотри, зытепсэлъыхьын ӏуэхугъуэ зырыз идотри, абыхэм топсэлъыхьри, а ӏыхьэ цӏыкӏуитӏым ипкъ иткӏэ Бэрэӏущ Хасэр зочэнджэщыжри, сабийхэм хуит ящӏ гъуэгу лъэс лъагъуэр къыхахыну. Япэ увыпӏэ къэзыхьам япэ хэдэну хуитщ. Етӏуанэ увыпӏэ къэзыхьэр етӏуанэу ходэ, ещанэ увыпӏэ къэзыхьар къызэрыгурыӏуэщи, абы къыхуэна лъэс лъагъуэм теувэжурэ. Идогъажьэ ди япэ ӏыхьэр. Мис, усэ пычыгъуэр псоми фолъагъу, псори нахуэщ. Иджы езы еджакӏуэ цӏыкӏухэм зырыз изот. Дакъикъэ хуэдиз еттуращ абыкӏи сыхьэтым доплъри, адэкӏэ занщӏэу къыхудох лажьэр. Щӏэвдзакӏэ. Иджы Бэрэущ Хасэм лэжьыгъэр къапщытэхукӏэ пэжырытхым тету езы пычыгъуэ цӏыкӏур къыфхудогъадзэ. Мыпхуэдэу зэрыщытын хуейр. Иджы Бэрэущ Хасэм ар къапщытэхукӏэ етӏуанэ ӏыхьэм щӏыдодзэ. Етӏуанэ ӏыхьэм иджыри зэ жызори зэреджэр жьабзэ. Жьабзэм еджакӏуэм и псэлъэкӏэ, и гупсысэр къызэриӏуатэр, дахэу адыгэбзэр къызэригъэсэбэп, къызэригъэщхьэпэм теухуауэ абы ипкъ иткӏэ Бэрэущ Хасэм къапщытэнуращ темэхэр яхузогуэш иджыпсту. Дакъикъитху хуэдиз идот зэмануи загъэхьэзыр, адэкӏэ зэманыр икӏа нэужь зэкӏэлъыкӏуэу чэзууэ псоми доупщӏри, жаӏэм доплъыр. Зэманыр тыдоухуэ. Зэманыр нэсащ, аращ икӏи щыми сынывоупщӏ хэт япэу къэпсэлъэну хуейуэ, хэт япэу жэуап итыну хуейми. Фэнзий Миланэ. Упщӏэ къысӏэрыхьар ущыпсэуну сыт хуэдэ къэрал къыхэпхынт, сыт абы и щхьэусыгъуэр? Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ сыщапӏа, сыкъыздэхъуа си сабиигъуэр здизгъэкӏа къэралым сисым нэхъ къызощтэ, нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэсх нэхърэ. Нэгъуэщӏ къэрал уӏэпхъуэмэ, абыхэм я дуней тетыкӏэмрэ абыхэм щыпсэу цӏыхухэм я хьэлхэмрэ зытебгъэхуэн хуей хъунущ. Зэрыжаӏэщи, цӏыху къэс езым хьэл хэлъыжщ икӏи а къэрал нэгъуэщӏым и хьэлым зытебгъэхуэфу ущытын хуейщ икӏи сэ нэхъ къызощтэ сыздеса, сызыхэзэгъа цӏыху си къэралым исхэм садэпсэуну икӏи сыхуейтэкъым схъуэжыну. Аращ абы и щхьэусыгъуэ хъужыр. Адэкӏэ псалъэр идот Бжьыней Камилэ. Цӏыхум и узыншагъэм зэран хуэхъу шхыныгъуэхэр, ахэр щхьэ ящэрэ щхьэ къащэхурэ, сыт и хэкӏыпӏэр? Ауэдэ шхынхэм ГМО-кӏэ йоджэ. Ахэр щӏащэр, ар зыщӏхэм ахъшэ нэхъыбэ къалэжьын щхьэкӏэ ящӏ, икӏи ар нэхъыбэрэ щылъщ. Ар цӏыхухэм къащэху, ар нэхъ пуудщи, икӏи щылъынущ нэхъыбэри. Абы уеплъымэ, фӏыи ӏеи хэлъщ. Фӏыкӏэ сыт хэлъыр? Ар куэдрэ щылъщи, куэдрэ щылъщи, ахъшэ куэд умыгъэкӏуэду упсэуфынущ. Ауэ ӏейуи нэхъыбэ хэлъщ. Ар цӏыхум и узыншагъэм зэран хуохъу, сымаджи, уз ӏэджи абы къыхокӏ. Абы и хэкӏыпӏэр сыт? Сэ согугъэ, ар къэзыгъэкӏхэм ауэдэ ямыщӏу, къабзэу къагъэкӏар ящэу, ар цӏыхухэм яшхыу, къащэхуу щытын хуейуэ. Упсэу, Камилэ, адэкӏэ псалъэр Хьиса идот. Упщӏэр зэрыщытым хуэдэущ. Сыт хуэдэ цӏыхуу дунейм утетыну ухуей, дауэ абы зыхуэбгъэхьэзыррэ? Япэ дыдэу жысӏэну сыхуейт, цӏыху пэжу утетын хуей дунейм, губзыгъэу, нэмыс пщӏэ пхэлъу. Сыт къэхъуми, уи закъуэ зэфӏэбгъэкӏыну яужь уимыхьэу, атӏэ япэ щӏыкӏэ уи адэ-уи анэм, нэхъыжьхэм уечэнджэщурэ. Дауэ абы зыхуэбгъэхьэзыррэ, жи? Абы зэрыхуэбгъэхьэзырым хуэдэущ, нэхъыжь ухъуху, гъащӏэм ӏэджи щыплъагъунущ, мис а щыплъагъухэр зэхэплъхьурэ хьэзыр ухъунура, жэуапра. Упсэу, Хьиса. Аращ икӏи адэкӏэ Бэрэущ Хасэр зэчэнджэщыну зэман идот. Япэ увыпӏэ, етӏуанэ увыпӏэ, ещанэ увыпӏэр догъэуври, лъэс лъагъуэм тыдогъэувэ. Япэ увыпӏэр Бжьыней Камилэ, етӏуанэ увыпӏэр Фэнзий Миланэ, ещанэр Хужьмэлокъуэ Хьисэ. Аращи, Япэу лъэс лъагъуэ гъуэгум хэдэну Камилэ хуит дощӏ. Плъыжьыр. Камилэ плъыжьыр къыщӏыхихакӏэ хуэхьэзыру къэкӏуауэ къыщӏэкӏыну, сыту жыпӏэмэ, ущыуэ зэрымыхъунур псоми дощӏэж. Гъуэгу махуэ, етӏуанэр, гъуэжьым, Фэнзий Миланэ, гъуэгу махуэ, ещанэр къэнэжыр аращ, Хьиса, удзыфэр ууей. Япэрау удзыфэм упщӏэ идот, етӏуанэ упщӏэр гъуэжь лъэс лъагъуэм тетым идот, ещанэ упщӏэр плъыжьым тетым идот. Ди джэгугъуэм и ӏыхьэ нэхъыщхьэм докӏуэр, зэпеуэм. Хьиса япэ къыхэпхыну хуиту дощӏ. Къэхутэн, хьищэ бгъищэ, вакъуэ нанэ. Хьиса? Къэхутэн жыхуиӏа? Къэхутэн. Мыбдей ӏущ гуэным щӏэсу хъуам Занщӏэу упщӏэ щыстым дей фи ӏэ фӏэтыну фыхуитщ, жэуапыр фщӏэ фи гугъэу щытмэ. Ди плъырхэр иджысту щыщӏэдзауэ къыфкӏэлъыплъыну. Япэу зи ӏэ зыӏэтым итӏанэ дынывбгъэдыхьэнурэ, мыбы жэуап къимытыфамэ, псалъэм папщӏэ, мыбдей тетым жэуап къимытыфамэ, жэуапыр фэ фхудогъэзэж. Япэ упщӏэр. Зэгуэрым нартыжьыбэр зекӏуэ ежьауэ, Индылыжьыр къиуауэ ныӏущӏахэщ. Нартхэр псым зэпрыкӏын хуейт, ауэ ар къахутэну куэдым иракутэкъым, шынэрти. Упщӏэр. Нартхэм щыщу хэт тегушхуа и шымкӏэ псым хыхьэу къихутэну? Хьиса, ухьэзыр? Да. Дызытепсэлъыхьыр хэтми пщӏэрэ? Бэдынокъуэу пӏэрэ? Пӏэру пӏэрэ? Деплъын адэкӏэ. Жэуапым дожьэ. Псыр къыщиуам щыгъуэ зи шыр нэхъ лъэрызехьэу щытар Бэдынокъуэти, псым зэпхрыкӏа. Бэрауш хасэм хьэуэ жеӏэрикӏи, упщӏэр ӏущ гуэным ныхудогъазэ. Тэрч куейм хыхьэ Акъбащ Ипщэ дэт курыт еджапӏэм щеджэ Фиӏэпщэ Алинэ. Нартхэр зекӏуэ кӏуэрти, Индылыжьыр къиуащ. Абы мышынэу хыхьар сэ сызэригугъэжымкӏэ Ашэмэзщ, и шы пщӏэгъуалэм тесу. Сэ си цӏэр Борий Тамиргъанщ, Хьэпцӏей къуажэм дэт курыт еджапӏэм сыкъикӏащ. Ашэмэз а нартхэм щӏыхуэзар и адэр зыукӏа къилъыхъуэну ежьати. Насрэн Жьакӏэ нартхэм я тхьэмадэт, жыжьэу плъэри къилъэгъуащ Ашэмэз ӏугъуэ ищӏар. Мор къысхуэхутэт, хэт ар, жиӏэри еупщӏащ. Нартищ игъэкӏуащ, ауэ нартищыр дыӏухьэфакъым ауэдизкӏэ ӏугъуэшхуэт, мафӏэшхуэти. Насрэн Жьакӏэ къэгубжьри ежьащ. Плъэмэ, Ашэмэз щӏалэ щытт, ауэ ар занщӏэу къицӏыхуакъым. Уэ ухэт мы си щхьэм къуихьау си нартхэр къэбгъэшынэ жриӏащ. Ауэ Насрэн Жьакӏэ къигъэзауэ къыщыкӏуэжым, Ашэмэз къэпсалъэри, Тхьэмадэжь, къэувыӏэ, сэ сыхэтми, сэ хэтхэ сащыщми бжесӏэнщ. Сэ си цӏэ Ашэмэзщ, си адэр Ашэщ, жиӏэри. Насрэн Жьакӏэ ар щызэхихым зэуэ къызэщӏэувыӏыкӏащ. Ашэмэз къищтэри, нартхэм яхыхьащ. Нартхэм ар къыщалъагъум зэщӏэгуфӏыкӏащ. Итӏанэ Насрэн Жьакӏэ жиӏащ, Мо псы къысхуэфхутэ, жиӏэри. Сосрыкъуэ идаӏым. Адрей нартхэми хэт дауэ зезгъэтхьэлэн мо псышхуэм сыхыхьэу жаӏащ. Ашэмэз и пщӏэгъуалэмкӏэ хыхьэри къихутащ. Итӏанэ нартхэр псори къащӏащ а Ашэмэз лӏы хахуэ къызэрыхэкӏынур. Дыщӏыбгъун щымыӏэу хъыбарыр нэсу жиӏэжа аращ, абымкӏэ Бэрауш хасэм псалъэ изот. Мыбдежым хъыджэбз цӏыкӏуми пэжу жиӏащ, жэуап итащ, ауэ мыдрей щӏалэм убгъуауэ здэкӏуэри къыздикӏыжри, щӏэкӏуэри къыщӏикӏыжри ауэдэу жиӏащ. Тӏуми пэжу жызыӏа мащӏэ, пэжу мащӏэ жызыӏами хуэфащэщ, Мыдрей убгъуауэ жызыӏами хуэфащэщ. Тӏуми нэхъыщхьэм хуэдэ, жаныпщӏэ зырыз. Ара? Жаныпщӏэ зырыз. Хьисэ, къызэрыщӏэкӏымкӏэ, зы лъэбакъуэкӏэ аркӏэ уокӏуэ, ауэ зэ ущыуа, иджыри зэ ущыуэну ӏэмал уиӏэжура? Аркӏэ псалъэр идот гъуэжь лъэс лъагъуэм тет Фэнзий Миланэ. Миланэ, дэра къэнаитӏым къыхэпхыр? Хьищэ бгъищэ. Хьищэ бгъищэ хэт дызытепсэлъыхьыну плъытэр? Сызэригугъэмкӏэ Бэдынокъуэ. Аха. Къэтщӏэнӏэ. Сосрыкъуэ шы дапщэ иӏауэ пшыналъэм къыхэщыжрэ, дэтхэнэ шыри къызэрыӏэрыхьам и хъыбарым къытхуэӏуатэ. Сынодаӏуэ. Сосрыкъуэ нарт эпосым къызэрыхэщымкӏэ шитӏ иӏащ. Лъэпщ джатэ иритати, иджы схуэфэщэн шы сиӏам арат, жиӏати, уэ пхуэфэщэн шы изгъэшхащ, уэ ари уэстынщ, жиӏэри Тхъуэжьей хущӏишауэ щытащ. Нэгъуэщӏи щыӏэщ. Сос Лъэпщым Сосрыкъуэ джатэ къритауэ къыщыкӏуэжым и анэм жиӏащ, Лъэпщ джатэ къызитащ, иджы схуэфэщэн шы сиӏам арат, си анэ, щыжиӏэм. Модэ бгъуэнщӏагъым пхуэзгъэшхауэ шы щӏэтщ, ауэ ар къыщӏэпшын ипэ абдеймэ щылъ мывэшхуэр къыӏупхын хуейщ, жиӏащ. Абдежмэ Сосрыкъуэ мывэр къыӏуихащ, щӏыхьэщ абым икӏи Тхъуэжьеижьыр щӏэтт икӏи Тхъуэжьейм зытригъэтӏысхьауэ щытакъым ар. Арати, и анэм лӏы ухъуакъым иджыри, шыр пхуэфащэкъым къыщыжриӏэм, Сосрыкъуэр къэгубжьри, Тхъуэжьейм зытридзащ. Етӏуанэ ӏуэхугъуэу Сосрыкъуэ шы къызэригъуэтар зекӏуэ щежьам щыгъуэ, фызыжьым ишхэр щыхуигъэхъум щыгъуэ а зэманым ирихьэлӏэу зы шыбз лъхуауэ щытащ псы лъабжьэм икӏи ишхэр псым къызэрыщӏихужам щхьа, зэримыгъэкӏуэдам щхьа фызыжьым къыжриӏауэ щытащ узыхуей шыр къыхэпхыну хуит узощӏ щыжиӏэм, зыри сыхуейкъым нэгъуэщӏ, мис мы шыщӏэ цӏыкӏу къалъхуар къызэт, жиӏэщ абым икӏи къалъхуауэ щыта шыщӏэ цӏыкӏур къыӏрихауэ щытащ. Абы хэтыт зэреджэр? Сщӏэжыркъым. Псалъэр Бэрэущ Хасэм изот. Вакъэ зэв дригъувам хъыджэбзым. Зытепсэлъыхьар ара хуэдэщ, ауэ зытепсэлъыхьар ара щхьэкӏэ зыхигъэзэрыхьар кхъуэн и кхъуэцым. Мо зи ӏэ къэзыӏэтахэм щӏэрыщӏэу зыгуэр жедгъэӏэн япэщӏыкӏэ. Япэ къэзыӏэтар? Дыгулыбгъуей къуажэ дэт еядэ курыт еджапӏэм сыщоджэ Ахъирэметэ. Сосрыкъуэ шитӏ иӏащ. Япэ шым и цӏэр Пщӏэгъуалэ, етӏуанэ шыр Тхъуэжьей. Япэ шыр Сосрыкъуэ къритауэ аращ, етӏуанэ шыр иныжьым дей щыкӏуам иныжьым дей. Япэ шыр хэтыт къезытар жыпӏар? Сэтэней гуащэ. Етӏуанэ шыр иныжьым дей кӏуа нэужь текӏуэри, абы и гуащэ щыӏэм къыжриӏащ шы къыздрихынур иныжьым текӏуэн папщӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ къыжриӏам кӏуа нэужь, фызыжьым къыӏрихащ шы нэхъ шы къылъхуагъащӏэри, мис аращ Тхъуэжьейр. Думэн Дианэ Къармэхьэблэ курыт езанэ еджапӏэм и еджакӏуэ. Япэу Сосрыкъуэ шы къезытауэ щытар Сэтэнейщ, абы и цӏэр Пщӏэгъуалэтэкъым. Нарт хъыбар куэдым къыщыхощыж шыхэм псоми пщӏэгъуалэкӏэ еджэу, ар цӏэуэ зыми фӏащу щытакъым. Абы и цӏэр Сосрыкъуэ нарт хъыбархэм, и япэ нарт хъыбархэм зыми къыщыхэщыжтэкъым Сосрыкъуэ иш жиӏэу фӏэкӏа. Ар иныжьым езэуэну щыкӏуам щыгъуэ Сосрыкъуэ япэ и шыр пэлъэщынутэкъыми, хы тӏуащӏэм кӏуэри абы фызыжь гуэр щыӏэти, а фызыжьым къыжриӏащ, Шы уэстыну ухуеймэ, мо шыхэр жэшищ-махуищкӏэ гъэхъу, жиӏэри. Шыхэр игъэхъури, икӏэу икӏэ дыдэ махуэм абы зы шыщӏэ къыхэхуат, тхъуэжь къилъхуауи. Абы ар Сосрыкъуэ мы шы цӏыкӏур къэсщтэнущ, жери а шыщӏэр къищтэри ежьэжащ. Сосрыкъуэ шитӏ иӏащ, ауэ абы Тхъуэжьей къыщӏихьар иныжьым щезауэм щыгъуэ нартхэм я жылэр яфӏихьауэ щытати, а жылэр къытрихыжыну кӏуащ Сосрыкъуэм. Сосрыкъуэм а жылэр къытрихыжын папщӏэ и гуащэм къыжриӏащ, Абы и псэ зыхэлъыр шыращ, жиӏа. Абы и псэ зыхэлъыр къищӏэн щхьэкӏэ гуащэр сыт хуэдэ щӏыкӏэуи хущыта, ауэ къыхуэщӏэтэкъым. Къызыӏрихыжын хуейр хэтыт иджыри зэ жиӏа Бэрэущ Хасэм зэ къажеӏэжыр? Бий бзаджэу яӏэт, и цӏэр сщӏэж. Мис а и цӏэращ зыхуейр, ара апхуэдизым. Емынэ, Емынэжь, Емынэжь. Ага. Къищтар сытыт иджыри зэ? Жылэ, нартхэ я жылэ. Сыт хуэдэ? Санэхуафэ, санэ къызыхэкӏ жылэр. Мыбдежым щэ пыухыкӏауэ зыгуэрым зы цӏыхум жиӏаӏыми щэ медаль зырыз епт хъунущ. Псоми зэрыхащӏыкӏыр болъагъур. Мо хъыджэбз етӏуанэу къэпсэлъам пщӏэгъуалэм теухуауэ жиӏар сигу ирихьащ. Пщӏэгъуалэр шы, шым и цӏэураӏым пэжу. Япэу къэпсэлъами жиӏар пэжщ, ауэ пщӏэгъуалэ цӏэуэ жиӏащи, и кӏэм нэсу жиӏа хъуаӏым. Емынэжьт къызытрихыжынури, ар ещанэу икӏэм-икӏэжым кӏуэри къытрихыжа Тхьэразэ хуохъу. Жыджэрыпщӏэ зырызщ щым икӏи жэуап иджыпсту зыта щыми. Мыкӏэ Миланэ дей къыдогъэзэжри, Миланэ и ӏуэхур зэрыщытыр хасэм къыджиӏэн. Миланэ пӏэщӏа тӏэкӏу, игу тӏэкӏу зы гупсысэ тӏэкӏу щыжыпӏам щыгъуэ тӏэкӏу гупсысауэ щытам зыкъищӏэжу хуиту жэуап итынкӏэ хъунут, ауэ жэуапыр зыхигъэзэрыхьщ абы-щэ, модкӏэ щыӏэр мыкӏэ къихьу, мыкӏэ щыӏэр зэреджар болъагъу, зэрищӏэри болъагъур, ауэ егупсысаӏыми, уемыгупсысу дауэ узэрыкӏуэфынур? Гупсыси псалъэ жи. Щыуагъэ хэту Миланэ зы лъэбакъуэ ибоч мо етӏуанэм. Къэнэжыр Вакъуэ Нанэращ икӏи ар Бжьыней Камилэ упщӏэр идот. Хъымыщ и къуэ Батэрэз къыщыдэкӏуэтеям Вакъуэ Нанэм мыр къыжреӏэр. А си псэ закъуэ, абрэмывэр нэрымылъагъуу щӏохуэ, бланэм я нэхъ жэрыр епхужьэмэ кӏэбдзкӏэ къоубыд, нэм къимыщтэу уэгум щес бгъэжьыр уи шабзэшэу шэрыуэми къреудых. Иджы, си нэхунэ, лӏы ухъуным куэд уиӏэжкъым. Алъпу пхуэфащэри уэ бгъуэтынщ. Упщӏэр, дауэт Батэрэз зекӏуэш иӏэ зэрыхъуар? Батэрэз щакӏуэу мэзым щыщыӏэм илъэгъуащ шыхэр хъуакӏуэу мэзым хэту. Абы а шыхэм ар яхъуэпсащ икӏи къиубыдыну щыхуежьэм ахэр зэбгрыжащ. Арати, пщыхьэщхьэм жэщым къигъэзэжри жыгым зыщигъэпщкӏуащ пэплъэу а шыхэм. Жэщым ахэр абыхэм къагъэзэжри, Батэрэз аркъэнкӏэ къиубыдащ зы. Батэрэз зыкъытримыгъэдзу зыкъомрэ ауэдэу ежэкӏащ. А шыр къэпсалъэри, уэ лӏы ухъунмэ, сэ шы сыпхуэхъунщ, жиӏа. ӏущ гуэнымкӏэ зыхудогъазэ япэ къэсатам. Мо Камилэ зэрыжиӏащи, а шыр щакӏуэ щыкӏуам щыгъуэ жыгым дей щӏэту къеху зытридзэри къиубыдауащ. Ауэ а шыр абы къиубыдар езы джэмыдэжьт, езы шы шыуэ къэплъытэ хъунутэкъым, ауэ езы шым пэжу къыжриӏащ, Сэ уэ шы сыпхуэхъунущ уэ лӏы ухъумэ. А шыр я дейхэм я Вакъуэ Нанэ иригъэлъэгъуати, Мы шым къомыщу нэхъ шы нэхъ дахэ къэпщтам хъунутэкъэ, жиӏа, ауэ а джэмыдэжь сытым дежи адрейхэм закъримыгъэлъагъун щхьэкӏэ, зэрынэпсейр ищӏэрт нартхэм я зыныкъуэри. Абы щхьэкӏэ и фэ зытридзэу алъп дахэу къыщӏэкӏыжырт, ауэ джэмыдей, джэмыдэжь. Зэ тӏэкӏу Тамерлан укъэзгъэувыӏэнщ абымыкӏи. Пэжым хъыбарым екӏуэлӏэ гуэри жыбоӏэр, пщӏэрэ, ауэ нэгъуэщӏ хъыбарым ухолъадэри нэгъуэщӏ хъыбару укӏуэж, аращ икӏи. Зэ Тамерлан тӏысыж, зэ мыдэ Камилэ зыгуэр къыджиӏэну жеӏэри. Вакъуэ Нанэ къыжриӏащ, а шыхэм я нэхъыщхьэращ уэ шы пхуэхъунур, жиӏэри. Зы нэкӏэ кӏуэну Камилэ. Дыщӏыгъужам ипкъ иткӏэ. Мыбдей утетщи, мис мыбдей уоув. Дыщӏагъужыну пӏэрэ зыгуэр? Дыщӏывгъужми, сэ содэ, сэ жызмыӏа нэхъыфӏщ. Мес модэ мо хъыджэбз цӏыкӏум. Хьэтуей къуажэ сыкъикӏащ, си цӏэр Бэвыкъуэ Лилэщ. Сэ сяпэ псэлъахэм жаӏам дэщӏысхъуну сыхуейщ. Япэрауэ, шым и цӏэр Джэмыдэжькъым, атӏэ Къарапцӏэщ. Ар абы вындым хуэдэу зэрыфӏыцӏэм щхьэкӏэ фӏащауращ. Етӏуанэрауэ, япэу къиубыда шыракъым абы шы хуэхъуар, атӏэ етӏуанэу къигъэзэжа нэужькӏэ шы нэхъ кӏыхь, шы пӏащэ, вындым хуэдэу фӏыцӏэр яхэтращ. Япэу къиубыдар псым щынэсам щыгъуэ псым итхьэлауэ щытащ хэмыкӏыфу. Етӏуанэу къиубыдар куэдрэ кърихуэкӏащ абы шы хуэхъун папщӏэ. Ар уэгум дэлъэтейри, еша нэужькӏэ къиубыдауращ. Къарапцӏэм къаруушхуэ иӏэт. Батрэз и пшыналъэм къыщыхощыж псалъэм папщӏэ къарапцӏэ блэкӏыурэ жыг илъэсищэ хъуахэм жыхауамэ ириуду. Упсэу, тӏэ, Жаныпщӏэ, фӏы дыдэу псори жиӏащ, и щытыкӏэри тепсэлъыхьащ, зэреджэри тепсэлъыхьащ, ауэ зы закъуэм дей тӏэкӏу щыуа, шыр итхьэлатэкъым, шыр итхьэлу щӏидзат абымыкӏи Батэрэзыр къытекӏыжри, шыр аркӏэ иригъэсыжа, здэкӏуэкӏ и хэкумкӏэ игъэзэжа. Аращ икӏи аркӏэ докӏуэ. Хьиса, сыт хуэдэр къыхэпхрэ? Шыщӏэ щӏыунэрыпӏ, хунэд, щауэ хужь ӏэпщагъуэ. Щауэ хужь ӏэпщагъуэ. Щауэ хужь ӏэпщагъуэ. Мы псалъэхэр зыхуэгъэзар нарт лӏыхъужьхэм ящыщу хэт ишт? Шыуэрэ зытесыр лъэдакъэцыджэт, щхьэщӏыдзэ кӏыхьт, шыгъуэ тхыпцӏэ бланащхьэт, и щхьэр уэгум етат, зэ пкӏэм, зэ малъэ, зэ лъам плъагъужыркъым. Ауэдэ шы зиӏар Сосрыкъуэ. Упщӏэр ӏущгуэным догъакӏуэ. Думэн Дианэ, япэ джэгугъуэм хэтар, етӏуанэ Сосрыкъуэрэ увыпӏэ къэзыхьар. Тотрэшрэ жыхуиӏэ пшыналъэм къыщыхощыж. Сосрыкъуэ шу фӏыцӏэ шу шу къысхуэзар хэтми къысхуэцӏыхукъым, жиӏэу Сэтэней зыщыхуигъазэм, Сэтэней а псалъэхэр къыжреӏэ. Ар зи шыр Албэч и къуэу Тотрэшщ, лъы шы лъэдакъэцыджэт. Ар дыдэра узахуэр? Шыгъуэ Шыгъуэ тхыпцӏэ бланащхьэр шыгъуу къыхэщу зыхуэгъэзар Тӏотӏрэш и шыра. Упсэу. Жаныпщӏэ. Жаныпщӏэрэ жыджэрыпщӏэрэ къэзыхьа мо ӏэгу тӏэкӏу къытевгъауэ. Мыкӏэ къыдогъэзэж абымкӏи гъуэгум тет ди щӏалэм и ӏуэхур зэрыхъунур. Тхьэразэ къыфхухъу, тӏэкӏу иджырикӏ мо зызэщӏаузадэ Зыгъэхьэзыр дяпэкӏэ, еуэ абыкӏэ. Иджысту ӏущгуэным бгъэзэжу аткӏэ джэгугъуэм ухэтыну ӏэмал иӏэ. Жаныпщӏэ, жыджэрыпщӏэ къэблэжьыну фигу къыдогъэкӏыжри, удзыфэм тӏэу ущыуэну хуитурат, тӏуми жэуап иритатэӏыми, ӏущгуэным богъэзэж. Упсэу. ӏэгу дыхуевгъауэ. Аткӏэ докӏуэ, Миланэ. Шыщӏэ щӏыунэрыпӏ. Шыщӏэ щӏыунэрыпӏ. Упщӏэм занщӏэу дыкӏуэн, Миланэ. Пцӏэгъуэплъ блапщэу щхьэгъур, ӏэкӏуэцӏ ижыну гъэпсар хэтыт зи шыр? Нарт эпосым къызэрыхэщымкӏэ, шы щӏыунэрыпӏу щыӏар Бэдынокъуэ и шыращ. Бэдынокъуэ щапӏым щыгъуэ Щӏыунэм щапӏащ, абы и гъусэу шы щӏэсащ. Икӏи ар пцӏэгъуэплъу щытащ теплъэкӏэ, щӏыунэми щапӏащ, Бэдынокъуэ и шы Мэлшэрыкъуэращ. Жэуапыр пэж дыдэу ита, нтӏэ. Зэрыжиӏащ абымкӏи япэ шыщӏэ зиӏау абы къыхэщыжыр хъыбарым Бэдын и щхьэгъусэра тесауэ щытар. Чынтым япэ дыдэ щезэуам абы и шыщӏэра Миланэ зэрыжиӏау Бэдынокъуэ и шу къыхэщырт мы упщӏэм. Аращ икӏи, Миланэ, аткӏэ уокӏуатэ. Аткӏэ докӏуэ, Камилэ къыхуэнэжыр хунэдыр. Упщӏэр. Емынэжьрэ Сосрыкъуэрэ яшхэр зэгъапщэ. Сыткӏэ зэгухьэрэ, сыткӏэ зэщхьэщыкӏрэ, я зэхуаку сыт къыщыхъуар? Сосрыкъуэрэ Емынэжьрэ яшхэр къэзылъхуар тхъуэ жыхуаӏэ шыр Шыбзырат. Емынэжь нартхэм я хунэдыр ихьау Сосрыкъуэ ар къихьыжыну щыкӏуэм, Емынэжь и гъусэу псэу пщащэм Сосрыкъуэ къыщыдэӏэпыкъум къыжриӏащ, абы Емынэжь и псэр зыхэлъыр и шыращ, абы утекӏуэну ухуейм, и шым утекӏуэн хуейщ, жиӏэри. Ар къэзылъхуар тхъуэщи, абы а тхъуэм къилъхуа иджыри зы шым нэмыщӏ, нэгъуэщӏ зыри текӏуэнукъым абы и шым, жиӏэри. Арати, Сосрыкъуэ хытӏуащӏэм кӏуэри, фызыжьым и шыхэр махуищкӏэ игъэхъуащ. Абы щхьа узыхуейр пхуэсщӏэнщ, узыхуей шыр къыхэх, жиӏэри, а ещанэ махуэм Къалъхуа шыщӏэ цӏыкӏур къыхихащ. А тхъуэм къилъхуат шыщӏэ цӏыкӏуи, абы нэмыщӏ сыхуейӏымэ, аращ къызэптынур, жиӏэри ар къищтащ. Къыщыкӏуэжу гъуэгум щытетым и шыр къэпсалъэри къыжриӏащ, Сэ Емынэжь Емынэжь дытекӏуэну ухуейм, зэ сыгъэзэжи, иджыри зэ шэ сегъафэ. Сэ си къуэшым плӏэ ефащи, сэ щэ фӏэкӏ сефаӏым, шэи, сыгъэзэжи зэ сегъафэ, жиӏэри. Игъэзэжри иригъэфащ, аращ, Емынэжьым текӏуащ, хунэдыр къихьыжащ. Я зэхуаку къыщыхъуар а зым тӏэкӏу иджыри жэуап къетами, адрейхэри къэпщытакӏуэм зэрыжаӏэм деплъыжын. Хунэдыр Сосрыкъуэ къищтэу щежьэжам, Емынэжь абы яужь ихьат. Емынэжь зытес шым моду жриӏащ и къуэшым, Моуэ узикъуэшӏэ, Емынэжь еуэт и шым нэхъ псынщӏэу жэн щхьаи, и къуэшым шым жриӏа, Хьэ, дэ дызэкъуэшӏэ, хьэ мыбы щебгъэукӏрэ, къэувыӏи, сыпкӏэлъыщӏэгъыхьэ, жиӏэри. Ауэ Сосрыкъуэ зытес шым ар идаӏым. Хьэр. Ар зебгъауэрэ-тӏэ зытедз, жиӏэри къыжриӏа. Сытыт ищӏар? Зытридзащ, уафэм дэлъейри къридзыхри Емынэжь игъэлӏащ. Бэрэ. Бэрэущ хасэм псалъэр изот. Уей, утекӏуа? Упсэу. Емынэжь, Емынэжь и шым утекӏуа? Емынэжь и шым утекӏуа. Иджыри фигу къыдогъэкӏыж, лъэс лъагъуэ плъыжьым тӏо жэуап ептым утокӏуэ, аращ икӏи Камилэ. Тӏуми жэуап епта, аращи нобэрей ди джэгугъуэм текӏуэныгъэ къэзыхьа Бэрэущ Къаргъуэрэ ӏэгушхуэ къыхуеуэ. Мыдкӏэ Миланэ теухуауэ жысӏэну сыхуейт, зэрысабий губзыгъэри фэрикӏи флъэгъуа, япэ джэгугъуэм щыгъуэ нэхъыбэ дыдэ жаныпщӏэрэ жыджэрыпщӏэрэ къэзыхьахэм щыщ жан дыдуи хэта. Зэрызигъэхьэзырари зэреджари болъагъу. Лъэс лъагъуэм нэгъуэщӏ къызэрыпхуэзарауэ къыщӏэкӏын, а нэхъ утекӏуэну къыщӏэкӏын, Тхьэразэ къыпхухъу, узыншэу фытӏысыж. Нобэ мыхъуа пщэдей хъун. Иджы мыдкӏэ упщӏэ къэнахэм теухуауэ езы тӏысыжахэри нобэ лъэс лъагъуэм тетахэр фэрикӏи фыкъыхэджэгухьыну Фыхуитщ упщӏэхэм адэкӏэ дыкӏуэн. Шыфӏэдзапӏэ. Нарт хъыбархэм къызэрыхэщымкӏэ, шабзэшэр зи шыфӏэдзапӏэ хъуауэ щытар хэт ишт? Щыгъуазэ дыхуэфщӏ. Бэдынокъуэ и хъыбархэм теухуам къыщыхощыж, Бэдынокъуэ и шыр, и шым тесу Сосрыкъуэ и деж кӏуати, Бэдынокъуэ и шым зыри пэлъэщтэкъым, дэнэ и шы фӏэдзапӏэмкӏэ фӏэмыдзэми, къыхитхът ахэр зигъэджэрэзурэ дэтхэр зэтриукӏэти, Бэдынокъуэ щӏэкӏри си зы си зы шабзэшэ къащти, а шабзэшэм и шыфӏэдзапӏэмкӏэ си шыр фӏэвдзи абы и пӏэ иувэжынущ, жиӏэри яжриӏащ. Дызыщӏызыгъужын щыӏэ зыгуэр? Мырзэкъан Индирэ, Къармэхьэблэ дэт езанэ курыт еджапӏэм сыщыщщ, ебгъуанэ класс. Сыщымыуэмэ, Сосрыкъуэрэ Бэдынокъуэрэ зэщауэгъу щыхъунум щыгъуэ, Бэдынокъуэ и шыр игъэӏущауэ щытащ. Дэнэ шыфӏэдзапӏэ уфӏэмыдзэми, абы зыкъыхэтхъ шыфӏэдзапӏэр, сэ узыфӏэздзэ шыфӏэдзапӏэм хомытхъыф хуэдэу зыщӏ, жиӏэри. Жыджэрыпщӏэ зырыз. Докӏуэ адэкӏэ, хы ӏумыкӏэ. Нарт пшыналъэр щыхьэт зэрытехъуэмкӏэ, Бэтэрэз и адэр къэзыукӏа Марыкъуэ щыӏущӏам щыгъуэ, Хъымыщыжьыр зэриукӏауэ щыта джатэр къытрихри и адэм илъ ищӏэжауэ щытащ. Упщӏэр, Бэтэрэз Марыкъуэ и джатэр дауэ къыӏэщӏигъэкӏат? Бэтрэзрэ Марыкъуэрэ щызэзауэм, Бэтрэз Марыкъуэ щытекӏуэ щыхъум къелъэӏуащ, Зы махуэ къызэт, жиӏэри. Хъунщ, жиӏэри Сосмыз Бэтрэз къэпсэлъащ. Иригъэжьэжащ Марыкъуэ. Ауэ зэрыригъэжьэжу нартылӏхэр къызэхуишэсри Бэтрэз къебгъэрыкӏуащ. Бэтрэз Марыкъуэ и нартылӏхэр щызэтриукӏам, Марыкъуэ кӏэлъыщӏэпхъуащ, ар къиубыду иукӏын щхьэкӏэ. Ауэ зэзэуащ. Зыкъомрэ зэрызэлъэфащ. Итӏанэ абы и джатэр къытрихри, абы и щхьэр фӏихащ Бэтэрэз. Сэ а хъыбарым нэгъуэщӏщ сызэреджар. Бэтэрэз Марыкъуэм щыхуэзэм щыгъуэ, Хъымыщ щызукӏым щыгъуэ си джатэр ӏушэ хъуауэ щытащи, Лъэпщ и деж. ӏушэ хъуа? Хъунат. Лъэпщ и деж сокӏуэ езгъэщӏэжыну щыжиӏэм щыгъуэ къэхьыт сегъэплъыт жиӏэри къыӏихри, а и адэ зэриукӏыжа джатэ дыдэмкӏэ и щхьэр пиуда. Иджы, иджы ди нобэрей темэм къыхуэгъэкӏуэж ари дэ шым ӏуэхум дыщытепсэлъыхькӏэ, и шым дауэ дей къызэрыхэщыр, апхуэдэу жысӏэнщи. Сэбаншы Аслъэн, еплӏанэ гимназие Налшык къалэ. Бэтэрэз къамэм еӏусэну щыӏэбэм и шым иримыгъэӏусэу къыӏуигъэкӏар абдей. Итӏанэ пщыр зыукӏар Бэтэрэзкъым, и шыра, и шыр кӏэлъыщӏыхьэри икӏи щыщӏэпхъуэжам абы иукӏауэра. Думэн а хъыджэбзым жиӏари, мо къалэм щыщу къэпсэлъа щӏалэми жиӏари и кӏэм нагъэсакъым, ауэ зэрыщыгъуазэр болъагъур. А жэзым щыщ зырыз епт хъунущ, ауэ езы къекӏуэкӏар езым Нтӏэ, сэ иджыпсту сыкъебжэжыну, жыджэрыпщӏэ зырыз, Думэным жыджэрыпщӏэ етӏуанэ мэхъури. Жаныпщӏэкӏэ дохъуэж. Иджы жэуапым сэ сыкъоджэж. Си Пщыдадэ, уи маисэм сыкъегъэплъ. А си щауэ, си маисэм уезгъэплъынщ. И маисэр джатэдзэмкӏэ къыщишийм, и къарапцӏэр шы ӏущти, мыра нэхъыщхьэр, и къарапцӏэр шы ӏущти, къыбгъэдех. Армырауэ джатэ ӏэпщэр къыщишийм, и къарапцӏэр шы хъыжьэти бгъэдехьэж. Пщы Марыкъуэ и марысэр и маисэр къыӏэщӏех, Бэтэрэз Пщы Марыкъуэ бгъэдолъадэ, и къарапцӏэм бгъунжырыуэу ар ныблех, Пщы Марыкъуэ хыкъумыкӏэ щрелӏых, а махуэм Бэтэрэз игу псэхужщ, а махуэм Бэтэрэз къигъэзэжщ, нартхэм къахыхьэжри игъэхасэщ, а махуэм Бэтэрэз зылъэгъуаи, нарт лӏыхъу слъэгъуакъым жремыӏэ. Докӏуэ адэкӏэ шы къуэлэныжьыр. Ашэмэз щӏалэм и адэм илъ ищӏэжыну тӏуащӏэм щыкӏуам щыгъуэ Лъэбыцэ и хэщӏапӏэр дауэрэ къигъуэта? Шыхъуэм, сэ сызэригугъэмкӏэ, шыхъуэм бгъэдыхьауэ шыхэр щигъэхъум, шыхэр къыфӏрихужьэри къэкӏуащ. Ауэ а шыхэм зы шы а табыныр зезышэр хэтт. А табыным и тхьэкӏумитӏыр ириупсэхщ, и блэгущӏэр ириупсэхри, хъыбарегъащӏэ иутӏыпщыжа. Ар Лъэбыцэжьейм, Лъэбыцэм къыщилъагъум, уи шыр яху жиӏащ гуащэм. Лъэбыцэ Батэ Ашэмэз дей къыщӏэпхъуащ. Хэт зи шы зыхур плъэгъуа, жиӏащ. Ауэ Ашэмэз къэпсалъэри, сэ схуэхункъэ уи шыр, жиӏащ. Сэ ауэдэ лӏыгъэ скӏэрымылъу, жиӏащ итӏанэ. Жэуапыр нэсу къэптащ. Жэуапым фӏэкӏауэ адэкӏэ уэ абдежми, ауэ къэзгъэзэжынут иджыри зэ. Къриупщӏэха иужькӏэ-щэ? Сыт къэхъуар? Шыр Лъэбыцэ дей щӏэпхъуэжа. Итӏэ щӏэпхъуэжам сыт абы щхьэкӏэ? Ар Лъэбыцэм къилъэгъуа. Езы Ашэмэз лӏо ищӏа? Ашэмэз адэкӏэ абдей къыщыувыӏащ. Лъым и лъагъуэр ихуа, лъым и лъагъуэр. Лъы лъагъуэ къудейра жимыӏари-щэ? Уей, медаль нэхъыщхьэм хуэфащэ. Докӏуэ адэкӏэ. Нарт лӏыхъужьхэм щыщу хэт и шы лъэмакъыр хьэ лъэмакъкӏэ, итӏанэ джэду лъэмакъкӏэ зыхъуэжар? Сыт хуэдэ пшыналъэ ар къызыхэщыжыр? Сосрыкъуэ мафӏэ къызэрихьар жыхуиӏэ хъыбарым къыщыхощыж, мафӏэ иныжьым бгъэдыхьэ жейуэ щылъти, абы Тхъуэжьей къыжриӏащ, сэ нэхъапэ Си лъэ макъыр хьэ макъ сщӏынщ, итӏанэ джэду макъ сщӏынщи, хуэму сыбгъэдыхьа иужькӏэ уэ упхъуэнщи, мафӏэр къэпщтэнщи, итӏанэ къэдгъэзэжынщ, къэдмыгъэушу иныжьыр, жери. Ар дыдэра упсэу, жаныпщӏэ. Докӏуэ адэкӏэ. Тхъуэжьеижьым сытыр и тӏасхъэ? Иужьрей дыдэу Тхъуэжьейр Сосрыкъуэм сыткӏэ щхьэпэ хуэхъужат? Сосрыкъуэ и шы Тхъуэжьей и тӏасхъэр мывалъэ щӏыр, мывалъэращ. Щӏым зэрытекӏыу мывалъэм зэрыхыхьэу и лъэдакъэм игъэузын щӏедзэ. Ар и тӏасхъэщ. Зэ къэдаӏуэжыт. Иужьрей дыдэу Тхъуэжьеижьыр Сосрыкъуэм щхьэпэ дауэ хуэхъужат? И фэ трихыр икӏи зытрипӏэжат щаукӏа мэр. Нтӏэ, жыджэрыпщӏэ зы иротри, жыджэрыпщӏитӏыр занщӏэу орден хуей зы жыджэрыпщӏэ къеӏыхыж. Жаныпщӏэ сыт къыщалэжьымкӏэ? Докӏуэ адэкӏэ. Зэгуэрым Бэтэрэз нарт Уэзырмэс и шым шэсын хуей хъуащ гъуэгу иритехьэну. Упщӏэр, сыт абы и щхьэусыгъуэр? Хьэтуей къуажэ сыкъикӏащ, си цӏэр Бэвыкъуэ Лилэщ, епщӏанэ классым сыщоджэ. Бэтрэз и щхьэгъусэм и адэр иныжьым ихьауэ щытащ илъэс куэд ипэ. Ар абы къришыжын хуей хъуат Бэтрэзи, Уэзырмэс и шым шэсауэ щытащ. Бэтрэз и щхьэгъусэм къыжриӏауэ щытащ, Сыбдэкӏуэну ухуеймэ, си адэр иныжьым дей къысхуишыж, жиӏэри. Псынэдахэ къуажэ щыщщ, си цӏэр Кӏуэкӏуэ Эммэщ, епщӏанэ классым сыщӏэсщ. Абы Уэзырмэс къыщихьыжынум щыгъуэ и анэ Сэтэнейм еупщӏащ ар дауэ къэсхьыжын хуей хъуну жери. Абы теухуауэ абы и анэм къыжриӏащ, Уэ Уэзырмэс езым и шым фӏэкӏ утемысу абы и дей унэсыфынукъым, жери. Ар абы къишэжын щӏэхъуар Уэзырмэс и пхъур абы къишэну хуейт, ар Зыри жимыӏэу нэщхъейуэ щысти, ар къыщилъэгъуам езыр бгъэдыхьэри еупщӏа, Тхьэ унэщхъей къызжеӏэ, щыжиӏэм щыгъуэ мор къэпсалъэри жиӏащ, сэ абы и адэр зэрадыгъуар. А Уэзырмэс и шым тесу емыжьатэмэ, А Уэзырмэс и шыр щхьэпэ хуэхъуащ, езы Уэзырмэс зришэкӏащ а шым щыхуэзам щыгъуэ. ӏэхъур, шы сытхьэр игъэхъуу щытуати, Уэзырмэс и шыр къилъагъури зришэкӏащ, апхуэдэ щӏыкӏэу къицӏыхужащ Уэзырмэс. Нэгъуэщӏ къимыцӏыхужынри хэлът. Щыми жыджэрыпщӏэ зырыз. Адэкӏэ, ӏуащхьэмахуэ ираӏулӏа Нэсрэн Жьакӏэ кърагъэлыну нартхэр щыкӏуам жыжьэу дэплъейри сытхъу защӏэу Нэсрэн ахэм къалъэгъуащ. Ауэ бгъэдыхьэпӏэ ямыгъуэту нартхэм ягъэзэжыжын хуей хъуат. Упщӏэр, хэт и шырат ӏуащхьэмахуэ дэкӏыфар, абы и щхьэусыгъуэ хуэхъуар сыт? Хэт Нэсрэн къезыгъэлыну зыхузэфӏэкӏар? Дыщэкӏхэ сарейщ, си цӏэр Олесящ, Лашынкъей къуажэ сыкъыдэкӏащ. Сэ сыщымыуэмэ, Батрэз и шырауэ къысщохъу дэкӏыфар. Щӏыдэкӏыфар сыт? Адрейхэм, псалъэм папщӏэ, адрей нартхэм я шхэр яхузэфӏэмыкӏыу Батрэз и шыр абы дэкӏыфыну. Абы зы щхьэусыгъуэ гуэр иӏэщ, абы и шым епхауэ щӏыдэкӏыфар ӏуащхьэмахуэр. И шыр лъэтэфт. Тхъуэжьеи лъэтэфт. Тхъуэжьеи лъэтэфми, Тхъуэжьейм и тӏасхъапӏэр мывалъэрат. Ар мывалъэтэкъэ? Батэрэз и шыр щэ, сыт хьэт кӏуэфа? А мывалъэм щышынэт. Узахуэщ. Вакъуэ Нанэ шы къарапцӏэр къиубыдыну къыщыжриӏэм щыгъуэ сытыт къыжриӏар? Адрей шыхьэри лъэщщ жиӏауэ, ауэ зекӏуэш пхуэхъунукъым. Уэ узыхуейр Табыныш зешэращ жиӏа, ар бгылъэхэм щылъэщщ жери къыжриӏауэ щыта. Жаныпщӏэ зырыз тӏумикӏи. Адэкӏэ, Хъыжьэ и цӏэу лӏыхъужь Нарт Хэкум исащ. Зэгуэрым Хъыжьэр зекӏуэ ежьауэ къыщыт щыхъум, абы и лъыхъуакӏуэ и къуэ Хъыжьокъуэ Шужьейр ежьэну мурад ещӏыр. Гъуэгу теувэн ипэ, Шужьейм и анэм Хъыжьэр къызэригъэгъуэтыжыфыну щӏыкӏэр къыжреӏэр. Упщӏэр, сыт абы жиӏар? Мырзэкъан Индирэ, Къармэхьэблэ дэт курыт езанэ еджапӏэ ебгъуанэ класс. Хъыжьокъуэ Шужьей и адэ къилъыхъуэну щежьам щыгъуэ и анэм къыжриӏащ абы шы къритам хуитыныгъэ ириту здэкӏуэмкӏэ игъэкӏуэну, ар и адэр здыхэкӏуэда щӏыпӏэм езым хуишэнущ. Къыздэувыӏам дей аращ уи адэ зыӏэщӏэкӏуэдар. Уи адэ зыӏэщӏэкӏуэдари гупкъым, атӏэ и ныбжьэгъуу цӏыху закъуэщ зыӏэщӏэкӏуэдар, жери сыщымыуэм аращ жиӏар. Узахуэ ар дыдэра? Жаныпщӏэ къелэжь, сыт и кӏуэдыкӏами, мы пщӏэгъуалэм узыдихьэу бысым пхуищӏыр аращ уи адэм кӏуэдыпӏэ хуэхъуар. Аращи, ущынэскӏэ пщӏэнур уэ пщӏэнщ, пщӏэфынури плъагъунщ. Пщӏэгъуалэр гъуазэ пхуэхъунщ, жерикӏи къыжриӏа. Упсэу. Адэкӏэ, кӏэс псалъэм сыт и мыхьэнэ? Сызэригугъэмкӏэ, мыбы къикӏыр зекӏуэлӏым къиху цӏыху щхьэхуимытхэм апхуэдэу еджэт. Нтӏэ, и кӏэм пыс жиӏэура? Гъэр къихьт, нтӏэ, къихутэкъым, къихьт, гъэр, гъэр ящӏау шыкӏэм пысу къихь цӏыху жиӏэ хуэдэу къикӏыурэ. Жаныпщӏэ. Псалъэ хасэм изот. Тхьэразэ къыфхухъу. Мыхьэр зыгъэхьэзыра, мыхьэр мыбдежым модэ хуитурэ сыт сыт иджы жытӏыну, сыт иджы дауэ зытщӏыну жыӏэу щэ мыгузавэу утыкум къизыша егъэджакӏуэхэми тхьэразэ къыфхухъу жызоӏэ япэрауэ. Пэжу жыпӏэ нэужь, адыгэбзэ, нобэ адыгэбзэ умыщӏэ нэужь, адыгэбзэм щыщу пшыналъэр умыщӏэ нэужь, сыадыгэщ жыпӏэну гугъущ. Дэ пшыналъэ, мис мы нарт пшыналъэу дэ диӏэррэ, мы дунейм нэхъ жьы дыдэу пшыналъэу щыӏэхэм нэхърэ нэхъ жьы дыдэхэм я жьыжщ. Жьантӏэм дэс ауэдэ пшыналъэ дэ ди пшыналъэ. Иджы ауэдэ пшыналъэ ущиӏэм де, ар уи щӏыбагъ щыдэтым де, абы уэ уи гупсысэхэр еубзыху, зэрызыпщӏын хуейр, дауэдэу упсэун хуейми, сыт хуейми, ар зызыгъэну зыубзыху ӏуэхугъуэ. Мыр пасэм щыгъуэ къэхъуауэ, нобэ къэмыхъужын хуэдэу къыфщремыхъу. Мыбы цӏыхумрэ гъащӏэмрэ дунеймрэ теухуауэ щыжиӏэ гупсысэхэр къыщигъэлъагъуэ ӏуэхугъуэхэр нобэми дяпэкӏэ илъэс минкӏи, дяпэкӏэ илъэс минипщӏкӏи мы дунейр адыгэ щыӏэхукӏэщӏэ дэ сэбэп къытхуэхъуу, дэ абыкӏэ дыпсэуа дыхъуу ауэдэу декӏуэкӏыну ӏуэхугъуэщи, фэ мыбдежым мыбы теухуауэ фызэхуэсауэ, фегупсысу, зэвгъащӏэу, вджыуэ зэрыщытыр ӏейуэ гуапэщи, Тхьэм фригъэхъулӏэ. Мыдкӏэ фӏыщӏэгуапэ тхылъ жери-щэ къыхуагъэфэщащи, егъэджакӏуэхэм ейм япэщӏыкӏэ сыкъеджэнщ. Бахъсэн къалэ дэт етӏуанэ курыт еджапӏэм адыгэбзэ, адыгэ литературэмкӏэ егъэджакӏуэ Хэжь Светэ Адэлбий. Плановскэм-щэ етӏуанэ курыт еджапӏэм Тэджыкъуэ Заретэ. Красноармейскэ къуажэм Бэрэгъун Эммэ япэ увыпӏэр къэзыхьа. Бахъсэн къалэ Кушмэзыкъуэ Хьисэ ещанэ увыпӏэр. ӏэгу нэхъ ину девгъауэ. Плановскэм щыщу Фэнзий Миланэ етӏуанэ увыпӏэр. Красноармейскэ къуажэм щыщу Бжьыней Камилэ япэ увыпӏэр къызэрихьам щхьэкӏэ. Тхьэразэ къыфхухъу, нобэкӏэ ди ӏуэхур Бэрэущым и лэжьэгъуэ махуэр нобэ зыхудощӏыж. Ди ӏуэхухэм фыкъыдогъэблагъэ. Дэтхэнэ къэкӏуа зыми, дэтхэнэ къыдэӏэпыкъуа зыми Тхьэразэ къыфхухъу жызоӏэхэ, гъуэгу махуэ, узыншэу фыщытхэ.